sarpini ladak dongka irrigation ai bi long kopia putha sikati tong nang kok lola bangso putha nang pachini denjima ta neli tumda phisi ki chini he jo dak dongka soran tha chini ne ladak si public hearing bang dolo hala November chiklo in korai niar ni mukro long laso alam aputhak si public hearing itu pulo sita dak public atuma si chini bangwe chini pe me angwe la pen laso notice ki pi bangge kopilama pache thang oi dai kwan ma pache thang nai la son pache thang te de sita long birta long don si neli tum wang lo chisik long adelo chisik long le der ko se nel tum han ga por nang pi nei ko se nel tum hang lo avi puta chiklo jona por nang pi nei pen la so public hearing puta ka pache thang bang tir kring nei po lam se la si alang li tum ki pu bang ke non tarik sirkep morning lo hai morning arko chiklo tarik sirkep si putar duti la si hala so long le hala so long bang si neli tum da thekan sita long thekan sita kopima neli tum ari deng kedo ketok kud asakhi kopima do hala so sakhi do an thita methang alam neli kita choke klang do ni pan neli tum ma chesi tata pini ladak bangke pini alar simo pini ta lo la pen ke mo ta do tu po pusi pu he la ke continue po ta kon continue ne la so lam bang galang litum nang tan the dan ni litum pan bang ke non tarik sir ke pusi pulo la si tarik sir ke ba bang ke ne litum sita wang tu po la pen ni nang litum atro nang litum pen si karbiang long ara da fan la ke thek kiri hala bang so arni alam kacini dun ke thek dun alam la so kacini abang pu doan asong atum sita me la so commission along unana bangke thekana bangke gopin wa lamke kepe klang dun kursi keme kepe klang dun pur nai pusine litum nang litum atro choning rilo athe ladak ke la jiabur holo bangthrok silot lo la ana alam chot kali ladak alam ka che senang dopi la se hala so la hai kadu ka wedak adu ya ho alam ta bangju la penke la bangke banganat pena bangke kupiloma latum ke kaike masih lason si klem bom lo la penke latum ke kemang binong dokok lo la silapu bangke lang litum nang lut bom lo ilitum bangke karbitum ke ha 1951 pensita me pini meghalaya arlu longle ke cherai dam ke ludam pu ilitum pu pe la pen lan par sita me ilitum ke kopiloma la khasi tum phan jentia tum phan sita me dak dori damoi thurnoi damoi pu ilitum pu pe sita la tum bang kopiloma nona teng bangke alama bangke la ke hala sor ni che abhur hur lo bang throk aprandam jilo ilitum kar asam lo karbiang lo anat pentai nu thidun lo la so alam chot kali ladak arlu alam du la sila so alam bangke ni litum pini la one man commission atum phansi tame choning ridun no nang litum la bangke lang pemenang investigate pemenang hok alam ke doan alam bangke nang litum pelong nai pusine litum choning ridun